Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш дуй, Адам? Всё. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мархан суьйранна аьлла мажлиса вай дӀайолор ю, хьадис дуьйцуш, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан ламазан куц дуьйцуш дара-кх вай. Ламазан куц, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз муха дина, муха Ӏамадина, тӀаккха и Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьадеана долу, иза ламазан сифат дуй, и дуьйцуш дара-кх вай. Ткъа вай дуккха а суннаташ дийцира, дуккха а куцанаш дийцира ламазехь хуьлуш долу. Вай ракаӀат дина девллера, вай сужуде кхаьчча догӀуш дара-кх вай. Сужуде кхаьчча догӀуш дара вай, сужудехь олуш дерг хьахдира вай. ТӀаккха шин сужуд юкъахь долуш долу доӀа дарий, цу тӀехь севцира-кх вай. ТӀаккха кхузара вай, иншааллахӀ, кхидӀа вай хьадис мажлис дӀахьур ю. 249-гӀа долу хьадис ду хӀара, оха жайни чохь. Вай иштта ламазан куц дуьйцуш хьадогӀуш дара-кх вай, ламаз дуьххьара дуьйна дахьа, мел долу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан куцехь деана долу хӀуманаш дуьйцуш, хьехадеш, бусулба стагана хаа дезаш, бусулба стагана оьшуш долу ахькамаш дуьйцуш. ТӀаккха вай а меттехь Ибн Ӏаббасе хьадис тӀекхаьчнера, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шин сужуд юкъахь деш хилла долу доӀа дуьйцу цо. Делан Элчано шин сужуд юкъахь деш хилла долу доӀа дуьйцу цо. Иза хӀун ду хьуна аьлча, «Аллаху акбар» аьлла хьо вахь хуу шин сужуд юкъе. ТӀаккха оцу меттехь цо: «اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني», кхечу риваятехь «واجبرني وارفعني» аьлла риваят еана. Ерш доӀанаш ду. Я АллахӀ, гечде ахь суна, къинхетам бе ахь соьх, нийсачу новкъа тӀе нисве ахь со, ларве ахь со, рицкъ ло ахь суна, тӀаккха чӀагӀве ахь со, хьалаайве ахь со, бохург ду-кх иза. Мел дерш вовшах тоьхча. И дешнаш вовшах тоьхча. ТӀаккха хӀара хьадис ша мегар долуш хьадис ду, Ӏилманчу наха, Тирмизис, Ибн Маджас далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀара Абу Давуда далийна, Ӏилманчу наха мегар долуш хьадис ду аьлла хӀара. ТӀаккха иштта Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, шин сужуд юкъахь деана цхьа доӀа ду. ХӀара доӀа ду. Цхьаболу Ӏилманчу наха шегара дан мегар ду аьлла, хӀунда аьлча ерш доӀанаш ду, кхузахь дерш тайп-тайпана доӀанаш ду, тӀаккха бусулба стага шена лаахь шегара доӀа дан йиш йолуш ву аьлла Ӏилманчу наха. Цул тӀаьхьа Малик ибн ал-Хьувайриса дийцина хьадис ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀара кхоалгӀа ракаӀате, я цхьа ракаӀат дан а дина, хӀинца ши сужуд дина, ши сужуд дина, шолгӀа ракаӀате хьалавоьдуш ву хьо, я кхоалгӀа ракаӀате хьалавоьдуш ву хьо, масалан. Иштта меттехь хӀинца ши сужуд динчул тӀаьхьа йолуш йолу и хьалагӀоттуш йолу меттиг ю, цигахь Делан Элча охьахиъна соцура я ца соцура аьлла хьадис ду хӀара. ТӀаккха Малик ибн ал-Хьувайриса боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нечётный ракаӀат дина ваьллачул тӀаьхьа боху: «لم ينهض حتى يستوي قاعدا». Делан Элча хьала ца гӀоттура боху шолгӀа долу ракаӀате охьахиъна саццалц. Муха хуьлу хӀинца? Хьо сужуде вахана, сужудера хьалавеана-кх хьо. Хьо сразу хьалавода, я вахьа хиъна, собар дина, юха хьалавода хьо аьлла. Цу тӀехь ду-кх хӀара къамел. ТӀаккха хӀара Бухари чохь деана ду, тӀаккха Ӏелимнаха къобалдина ду иза, дукхахболчара сацош ду иза. Амма цхьаболчара аьлла, Малик ибн ал-Хьувайрис иза тӀаьхьа иман диллина вуй, тӀаьхьа бен цунна Делан Элча ца гина, цу хенахь иза Делан Элча къанвелла хилла, цундела шен хьаштанна, шен сразу хьал ца гӀатталар бахьана долуша, деш хилла аьлла деана иза. Аьлла-кх иза Ӏелимнаха, хӀунда аьлча кхечу хьадисаш чохь деана дац боху Делан Элча иштта цу юкъахь сецча хилла аьлла, вахьа хиъна сецча хилла аьлла. ТӀаккха оцу Малик ибн ал-Хьувайрис хьадисехь бен дац, яра бух болуш хьадис ду Бухари чохь деана. Цундела Ӏелимнаха вовшах тохарша, воккха саг валехьа, цо иза вахьа хиъна са доьӀна хьалагӀоттур ву, жима саг валехьа, вахьа ца хиъча хӀума дац аьлла. Но иза цхьа разногласие йолуш хӀума ду иза, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, иза сразу хьалагӀоттахь, я вахьа хиъна хьалагӀоттахь цигахьа, иза вай ма-алларе, цхьа категоричный хӀума дац иза. Еш вай дуьйцуш дерш куцанаш ду. Иштта Анас ибн Малико дуьйцина, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ما زال رسول الله صلى الله, къунутах лаьцна ду. Къунутах, хӀинца къунут дан дезий, ца дезий аьлла ма дай вай, Ӏуьйра ламаз, хӀинца ШафиӀи мазхабехь Ӏуьйра ламазан, хӀора Ӏуьйра ламазан доьшу къунут, масалан. ТӀаккха яра оьшу, ца оьшу аьлла, хьадис ду яра. Иза Анасо дийцина хьадис ду, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, كان ما زال رسول الله يقنت في الفجر حتى فارق الدنيا аьлла хьадис ду яра. Яра имам ШафиӀис хьаэцна долу хьадис ду яра, цу тӀе тевжина цо аьлла ду иза. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, велла дӀаваллалца фаджр ламазехьа къунут деш вара аьлла. Яра имам Ахьмадс, Даракъутнис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадиса ша мункар хьадис ду олу Ӏелимнаха, гӀийла хьадис ду яра. ТӀаккха дуккха хӀуманаш ду цу юкъахь хьехина. ТӀаккха цхьацца, масалан, цу юкъахь шайх يهم كثيرا аьлла Абу ЗурӀас. ТӀаккха وقال الفلاس فيه ضعف, масалан. И ша, масалан, и Абу ЖаӀфар вуй, цу юкъахь волуш волу. ТӀаккха цхьаболчара мегар ву, цхьаболчара мегар вац, ткъа иштта, масалан, даже Ибн Хьиббанс аьлла цунах, недостоверный хьадисаш дахь цо аьлла. И цундела Ӏелимнаха яра хьадиса гӀийла ду аьлла ду. ГӀийла ду аьлла ду. Цундела яра сецца дац иза Делан Элчанера, алейхиссалам. Муххале сеццага босне дерг ду. Сеццаг хӀун ду хьуна аьлча, СаӀд ибн ТӀарикъо дийцинарг ду. Шен дега хеттира ша боху, хӀай сан да аьлла. إنك قد صليت, хьо Делан Элчанца, Абу Бакарца, Ӏумарца, Ӏусманца, Ӏелаца, цаьрца массаьрца ламазаш дина ма вуй хьо аьлла цо. ТӀаккха ونحو من 500, Ӏела волчу хенахь Куфехь 500 шарахь цуьнца ламаз дина ма ву хьо. فكانوا يقنتون في الفجر, Ӏуьйра ламазан къунут дорий цара аьлла, хеттина-кх цо цуьнга. Шен дега оцу СаӀд ибн ТӀарикъо хоьттина-кх. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, ай, оцу цуьнан дас элира боху, أي بني محدث аьлла. ХӀан-хӀа, дацара хьуна иштта хӀума элира боху цо. Дацара хьуна. Иза имам Ахьмадс, Ибн Мажас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду иза, бух болуш хьадис ду иза. ТӀаккха важа цуьнан да, вайна ма хаъара, Абу ТӀарикъа, иза сахьаби ву, вевзаш волу сахьаби ву иза. ТӀаккха цундела яра кху гойтуш дерг хӀун ду, Ӏуьйра ламазан цара къунут деш ца хилар гойту цо. Иштта Анас ибн Малико дийцина, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقنت شهرا بعد الركوع، شهرا بعد الركوع يدعو على أحياء من أحياء العرب ثم تركه. Яра Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду шуна къунутах лаьцна. Кху хӀун боху? Иза Анасо деана хьадис ду. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, до шен сахьабаш байинчу хенахьа, бу баттахьа, оцу тобанчийн дуьхьал доӀа дира боху Делан Элчано къунутехь. Къунутехь доӀа дира цо, рукуӀ дӀа ма даьллехь, то есть рукуӀера хьала ма веанехь, доӀа деш, баттахь доӀа дира боху цо. Цул тӀаьхьа дитира цо иза. Иза Бухари, Муслима барт хилла хьадис. Кху окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, къунута шен бахьана долуш доьшуш ду аьлла ду. Къунута бахьана хилча доьшуш ду. ТӀаккха и къунута, масалан, вай я, масалан, цхьа бала тӀе боху, я цхьа, масалан, цхьа хало тӀе йогӀу, я цхьа тӀом хуьлу, иштта меттехьа массо а хенахь деша йиш йолуш ду иза, то есть массо а ламазехь деша йиш йолуш ду иза. Ткъа цхьаболчара и хало тӀееача Ӏуьйра ламазехь доьшур ду аьлларш бу, амма герга дерг и массо а ламазехь дешар ду. То есть Ӏуьйра, делкъа, малхбуза, меркӀиша, пхьуьйра, хӀора ламазехь. ТӀаккха цхьа ламаз билгалдан йиш ю, масалан, иштта меттигашкахь. ТӀаккха иштта кхин цхьа хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان لا يقنت إلا إذا دعا لقوم أو على قوم», аьлла. Яра бух болуша, сецца Ибн Хатибса далийна аьлла хьадис ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа бахьана долуш бен доӀа деш вацара аьлла. Къунут доӀа дуй, я цхьана къоман дора цо иза, я цхьана къоман дуьхьал дора цо иза аьлла. То есть диканна а, вонна а деха йиш йолуш ду къунут. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьанца бен доьшуш ца хилар билгало йолуш хьадис ду. То есть вайна билгал долуш дерг хӀун ду, и ша къунут бахьанца доьшуш хилар ду, и гур хьалха. Ткъа иза массо а хенахь доьшуш ца хилар ду, и сецца дац вай элира. ТӀаккха и цунна ша куц-сифат муха ду, и къунут бохучунна куц-сифат муха ду. Хьасано дийцина, известный хьадис ду, Ӏели кӀант Хьасано дийцина, Делан Элчан йоӀ кӀант ву-кх иза. ТӀаккха цо ша элира боху: «يا رسول الله, тӀаккха علمني كلمات أقولهن في قنوت الوتر», аьлла. Витр ламаз дечу хенахь шайн къунутехь ала йиш йолуш долу дешнаш Ӏамаде суна аьлла, дехар дира ша боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Хьасано. Ткъа цо элира боху: «Ахь ала», аьлла. «اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت». Яра доӀа цхьа муха, цхьа чулацам болуш доӀа ду иза. «اللهم اهدني فيمن هديت», я АллахӀ, Ӏай нисвечарах нисве со. Ӏай нисбечарна юкъехь нисве со боху ду-кх иза. «وعافني فيمن عافيت», ахь кӀелхьарбохучарна юкъехь кӀелхьарваккха со. Я къинхетам бечарна юкъахь къинхетам бе. «وتولني فيمن توليت». Я ахьа хьайн куьг кӀел лоцучарна юкъахь куьг кӀел лацахь со боху. То есть ларве со боху ду-кх иза. «وبارك لي فيما أعطيت». Я АллахӀ, беркат де ахь суна деллачох, беркат а де суна. «وقني شر ما قضيت». Я АллахӀ, вочох мел долу хӀуманах лара а ве со. «فإنك تقضي ولا يقضى عليك». ТӀаккха хьо хьайна лууш дерг чекхдоккхуш ву, хьуна хӀумма, хьоьга цхьаъ чекхдаккха цхьа а вац боху иза. «إنه لا يذل من واليت». Ахьа хьайна тӀелаьцна волу саг цкъа а сийсаз хир вац-кх. «تباركت ربنا وتعاليت». Я АллахӀ, ма лекха хилла-кх хьо, ма беркате хилла-кх хьо. Тхан Дела ву-кх хьо аьлла, мукъарло еш доӀа ду яра. Яра имам Ахьмада, Абу Давуда, Ибн Мажас, Тирмизис далийна бух болуш хьадис ду. ТӀаккха яра сифат ду. Сифат ду, и куц ду, кхин а цхьацца сифаташ деана Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деаш хилла аьлла къунутехь. Ткъа яра доцург а кхин а доӀа дан йиш юй аьлча, дан йиш ю. ДоӀа дан йиш йолуш ду. Окху хьадисо вайна хӀун гойту кхин а? Витр ламаз дуй, оцу витр ламазехьа массо а хенахь къунут дезаш мегаш хилар. То есть Ӏуьйра ламазехь сецца дац элира вай, амма витр ламазехьа, буьйсанна деш долу ламазехьа, иза хӀора дийнахьа, хӀора суьйранна а деша йиш йолуш ду шуна. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецца билгал долуш ду. Ткъа цундела иза витрахьа, хӀора витрахь деша йиш йолуш ду вай, иза, то есть мархи бутт хилча а, ца хилча а боху ду-кх вай иза. Витрангахьа и Мехьдин деша йиш йолуш ду. Мехьди олу-кх вай цунах. ТӀаккха иза ша оцу Мехьдин сифат дара. ТӀаккха яра юха, цул тӀаьхьа яра Мехьдех лаьцна дара, то есть иза къунутах лаьцна дара. И къунута бахьана хилча деша мегаш ду элира вай, муьлххачу ламазехь. Юха витр ламазехь массо а хенахь доьшуш ду элира вай, суннат ду дешар. Юха Ӏуьйра ламаз, именно Ӏуьйра ламазан массо а хенахь дешар сецца дац элира вай. Иза къунутах лаьцна дара. Цул тӀаьхьа вай дуьйцуш дерг ташаххуд ду, ташаххуди вай ламаза, вай герга, чекхдолу герга дахана вай. ТӀаккха ламаза, масалан, ташаххуд. Ташаххуда Ибн Ӏумаригара деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам,